N'wani viti ka huwa ya manzi ta tshama ku girivakela swi nga mu pfumbanyana ina lowa nga ndzi ka tshama na ndzi mu tolovela na leswi tivaka manxe a yi fambile ku bayiza a teka a vuka lani a ya tihon'weni a xi kahle ka tihomu a tlhela tin'wana a langela ta vavasati a mi fanele a ma xitori a tlhela ta vavasati a ku a wu mayisa ku ya hi swi tivi a tlhela ta vavasati a nghena to mafusini yo ka ku nga na byanyi ku sala ta matini la ku ti tshumbula ko ka ku nga na byanyi se ri go huwa ya mani. Ya ka mina Deluxe. U ta ti kota 3 to tihomu. Hayi ndzi kambe titsongwana tihomu leto. U ri ku engetela marito ra tikuseselo ta gwenda bam. Ta ta gwenda maxa ndzi lava sena. Sena. A xi ki khapa na madzoleni ta fuka la kumiwani una. Kumiwani una. La ku na nawu la ka mabyaleni. Leswi ku kombelaka a ndzi lavi ku u namorana ni mudende ka lembe ndzi lava ku u namorana hi December. A problem leyi a tihomu vanhu va feriwa ngopfu hi tihomu hikuva munhu a kisa u tihomu yena a namorara tihomu ti namorara a ti twali phasi a swihon'wana swa ku tiya ti twala swihon'wana swa ku kala swa ku ondzana swo kha swi ni fela swa kokwani xala ti xi ri u nyima ku namorara njhe o xi sangula kambe. Manje o xi sangula ku namorana. A ndzi sangula. O xi sangula. Ha swi na mhaka. A gaya a ni nga mu kumi ka ni n'wi kula madorobeni. Ndi boxela ni mwana swi pfumela ku ndzi ba pama ndzi n'wi byela te ku laha kambe mabyaleni na wanuna wa n'wi tlakusa wa ku komba mina laha u byale ndzi vula ku mina mabyaleni ndzi nga n'wi wa tihomu ndzi nga kacha wena. Mina hi mina a wu ndzi vitela ku mabyaleni. A ku dadwa yi u nga tshuki u ku mabyaleni ya ku ti mabyaleni. Bosi mabyaleni bosi. Loko u ku mabyaleni o ku ti mabyaleni a ndzi ri tiyo wena. Patrão mabyaleni kambe ku patrão ndzi la ku na ni byala ki nga huma loko patrão ja u khwa ja u ta ku byala ja. Chiko ku bosi hi xinghezi u ta swi kota le. Singita ndzi tsema mali ku ku phata mu ku patrão mabyaleni ndzi byala mina ku famba ku patrão. Khoma teparata. Xana ndzi hola mali muni? A kambe ndzi lava ku ndzi lava ku tirha lembe leri na hi nga swi bula ku hola mali muni a ndzi ku gondza swa ku mufana wa tamu o mufana u nga tinyimisela ku tirha o mufana wa ku tata ndzi ringa o munhu wa mabirikateko sa ndzi nga ku tshembisa mali a tihomu ta mi ti nga ki khwatsi u ta dayela tihomu ta mi ti ku holisa mali xa ndzi lava ku vona ku mufana wa serious ku gisa tihomu ke nda vona u ta ku vonga njhani laha ti kota ku xavela mabuluku mabuluku hi ku tala ka wona longe swijumba u ya kaya hi December u famba ni vatirhi va migodini dia 23 u suka laha 31 nada nada 31 wa ku wa ga tihloko kaya dia 1 undleleni wa vuya laha dia 2 xa tihon'wini la wa swi na kota a ndzi lava ku sandzi ku sandi tihomali wa tirho mina we u lava n'wina va malambani me xa ndzi xava tihomu wa swi swa ndzi vulavulaka loko ndzo bayisa u vuye mavhiki ya 23 vumbili tirho a ndzi babe munhu va tata lava ta kombe tirho tihomu vanyingi va hi ku rila laha ku ta ku bisa tihomu hi ku laha u tirha advantage laha ka mabyaleni u tirha na u ga lexi u xi lavaka a wu tirhi na u xaniseko u ga lexi u xi lavaka a ku ya wa tlhela tihomu tigo ti sukisela u tinyisa mati a swi fanele ku tlakula masaka famba u nomela muhehle u nomela makhokho mayini bya pheta u ya ku hanya laha ka mabyaleni u kuma loko u mufana wa bongo hambi leswi ndzi nga ku tekela mina mabyaleni ta tshama na yena ndzi aka muti laha ndzi tsaka ku boweyi kasi ndzi boyeki xilungu xa ku karhi vakelo kwa kala khomete faraka ndzi ku cash ta ku na ni tamu a te ni xave dragon ndzi ha yi teka u nga rileli u nga peti lisulu mutulithokona loko u ta ni khambana khambana la na siku ri tetiwa a dragon lowu ndzi lava ku una uye ngiphuma siku ni siku u chaya kopo hapa u nwa cohle u chaya kopo yin'we una u ya tlhela u ya andlela masangu le nda ku ake yini kwale kwa mani tihon'weni masangwini u ya nda ku veka le muhaveni no po tshama ka vana ku tala ngopfu u nga famba u kapikiwa mindina u famba u ya fa tihomu ta mina ta ku veke u veke mambirhi ya masimu limuya hi ku swa u na ikete u vuku layitha nda ku nyika lambu u layitha u vona ku swi swi mahekaku. Na u ka mi nga tirha migodini na yimhaka bya u nga yi tlheli ya u tshama basile u tshama u bya makalanyani swa lwa migodini na va kahle va kirinyani u tsutsumela wa ku chini chimhaka u tisini va makalanyani se yona ti tshama kusuhani ni tihomu xamadete sawa loko swa hume ku he ho ho u tsutsumela homu a wo ndzi hoxe mina ndzi le ku vangela ku wena u ri responsibility ah ni xilungu po ni nga xi tivi ha fana u responsibility ya tihomu wa xikarhi ga tihomu ga wena ndzi xava mimurhi ni mabandi tigisa wena tlhela ku tambisa tutu tima bya mi presembe.